Hola, pequeños dormilones. Bienvenidos a Dulce Historia. Aquí contamos cuentos suaves y tranquilos, pensados para acompañarlos justo antes de dormir. Si te gusta este tipo de cuentos, puedes seguirnos o suscribirte. Eso nos ayuda a seguir contando más historias cada semana. Ahora sí, prepárate. Solo escucha. Respira profundo, porque el sueño ya viene caminando, muy despacio, muy suave. Que empiece la dulce historia. En lo más profundo de un bosque milenario, donde los árboles eran tan altos que sus copas casi acariciaban las nubes, vivía un duende muy especial llamado Pincelito. No era como los otros duendes del lugar, que se dedicaban a cuidar las raíces de los árboles o a limpiar las telarañas de las setas. Pincelito era un artista, un verdadero maestro de los colores. Su hogar era el hueco de un roble centenario, y en su interior guardaba frascos llenos de polvos mágicos: el rojo de las amapolas, el amarillo del sol, el naranja del atardecer. Durante todo el año, Pincelito se dedicaba a coleccionar estos polvos, preparándose para su misión más importante. Llegó el día en que el aire se volvió más fresco y el viento empezó a susurrar secretos sobre el próximo invierno. Era la señal que Pincelito esperaba. Tomó su pincel más grande, hecho con la pluma de un colibrí, y se puso manos a la obra. Su primer lienzo fue la hoja de un arce. Con cuidado, esparció un poco de polvo amarillo. La hoja se iluminó como si fuera una pequeña estrella dorada. Luego, con un toque de rojo, le dio un borde carmesí. Subió a otra rama y pintó una hoja de un vibrante naranja. Así, hoja por hoja, rama por rama, Pincelito recorrió el bosque. Las ardillas se detenían a mirarlo, asombradas. Los búhos, que solían dormir durante el día, abrían un ojo para observar cómo el bosque se transformaba. Las hojas de roble se vestían de marrón y rojizo, las de abedul de un brillante dorado, y las de arce se convertían en una explosión de tonos escarlata. Pincelito trabajaba sin descanso, mezclando colores y creando nuevos tonos. Cada trazo era como un suspiro de fuego suave que se extendía por las ramas. El bosque, que hasta entonces había sido un mar de verdes, se convirtió en una paleta de pintor. Pincelito, diminuto entre la inmensidad, sonrió satisfecho. Era como si hubiera encendido una lámpara gigante para iluminar el otoño. Cuando Pincelito terminó su obra, estaba agotado, pero feliz. El bosque entero brillaba con los colores del otoño, listo para la llegada del frío. Los animales del bosque comenzaron a reunirse: ardillas, conejitos curiosos y hasta un zorro tímido. Todos miraban hacia arriba, asombrados por la transformación. Y Pincelito los observaba con ternura, feliz de compartir su arte con quienes lo habitaban. El cansancio empezó a pesar en su espalda. Se sentó sobre una rama, miró sus frascos y sonrió. Todo había valido la pena. Aunque agotado, su corazón latía tranquilo, lleno de alegría por la obra terminada. El sol comenzó a ponerse, pintando el cielo en tonos de naranja y rosa. Desde una roca, el anciano duende contempló el bosque iluminado por la luz dorada. Pincelito, exhausto, pero con el corazón lleno de alegría, se acurrucó en su cama de musgo. Mientras el último rayo de sol se despedía, pintando el cielo de un suave anaranjado, el duende cerró los ojos. Los árboles, con
con sus nuevas vestimentas de colores. Lo protegían con sus ramas como un gran abrazo, y el suave susurro del viento entre las hojas le cantaba una nana. Poco a poco, el dulce sueño del otoño lo envolvía, llevándolo a un profundo y reparador descanso. Y ahora, pequeños dormilones, cierren los ojitos, que la historia ya terminó. La luna está brillando en lo alto del cielo, cuidándonos. Que tengas dulces sueños. Nos vemos pronto.